Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, весий къамел дийриг Дауд ву. ДоттагӀий, хӀинца вай Ламард олуш долу аккаунтина обзор йийр ю. Поехали! Шун дагадахь, доттагӀий, хӀокхунах лаьцна ас видео яьккхинера, хӀара аккаунт вайн цхьана накъосто делла ду, цунна юха баркалла эр ду вай, Дала мукъалахь. Цунна дехарца еш ю вай хӀара запись. Хьовсар самукъане хилла шу. ДоттагӀий, хӀинца вай шуна ма-гарра склад чохь ду. ХӀара герш штурмовики герш ду. Милш вахьа йогӀуьйту шуна. Цхьа а дон ярий цу юкъахь? Яра. Мила герз? А хабар. LMG4. ХӀокхахь Type. ХӀара хӀун герз дара? F1000 аьлла ю хӀара гӀазкхичун чохь, муха дара даг ца догӀу суна. А3, хӀара вайн гӀазкхи Warface чохь луш хьадоккхуш герз ду, цхьана кӀиран чохь. Во, штурмовики герш уьш ду, доттагӀий, тӀаккха общий гойтур ду вай шуна тапчанаш. ХӀара тапчи хан дӀаяьлла. Гуш ю шуна зиг. ХӀара герз чисто хьо патронаш боцуш висанченахь штурмовикийн кхин баш чӀогӀа оьшуш дацахь, штурмовики карнаш сиха хилча, сиха герз дула а дуьллан, юха шайн АК-103 хилла, шайгахь долу основной герз долур ду. ХӀара дукхахьолахьа снайперина, медина дика ду аьлла хета суна. ХӀара герз дуй, зиг. Хотя хӀокхун урон 50 бен яцахь, а иза, М1-19 дара те герз, цунна тера урон йолуш ду иза. Одним словом, хӀокху дисина долу герзаш юкъахь уггар дукха, аьлчи уггар кӀезиг урон йолуш герз ду хӀара зиг. Массарна а дезам дезара. Всё, общий герзах хӀара тапчанаш шуна гайти вай, доттагӀий. ХӀара тапча, хӀу тапча гур шуна. Аьлчи, хӀан-хӀа, хӀара. Массери йолуш ю. И тапча яра ца гайтараш. ХӀара тапча вукху чохь гина яцара шуна, доттагӀий. Q92 аьлла. Цунна тохар дац, гӀар. Муха? Цхьа бакъалла хьайн карахь йолуш санна хета хьуна и тапча. Хетий хьо? Вай хӀокхул хьалхара видеош тӀехь хийла ала а аьлла, алан дисина дешнаш ца дац, бакъалла герз долуш санна хета хьуна, бакъалла тата хета хьуна, хӀара важа бохуш, ну, хӀара бакъалла хьайн гарахь кара а эцна тухуш санна, цунна татано дац. О, удовольствие почувствовать йойту хьоьга. ХӀокхунна даннаш кхуьур дац. Цунна даннаш по-любому зиг яхьаьжча, хӀумма ледар яц. ТӀаккха иштта паргӀат хьалайохуш ю-кх церан даннаш. Тапчанаш. Уггар лахара зиг ю, это чисто для помощи, да? Хьайн сиха дуьхьал дага кхеччина. Хьо рожок цхьаъ вийна а ваьлла, важа вен тӀевоьдучу хенахь, из-за угла раз аьлла, цхьаъ дуьхьал кхечу момент яц. ТӀаккха и хьуна дуьхьал кхетта цунна хьайна вукхунна тоханца дисина долу герз дӀатоьхна ахь, юха дукха патронаш ца дисна хьоьгахь, юха основной герз чохь боху ас, и герз дӀатоьхча патронаш дӀадевлча резко хьалаяккха чӀогӀа дика уьш дац. Короче, продолжение автоматики дуй, я чӀогӀа дика ю-кх зиг. Юху хьовсий вай цунна. Массарна деша герз ду хӀара, почти стечкин, можно сказать. Кстати говоря, доттагӀий, хӀокхунна уггар доккха плюс хӀун ду хаьий шуна? Любой штурмовики герзаш дац, ша цхьа пулемёт йоцуш. Цул а чӀогӀа хьалха йолуш гӀап олу нохчийн маттахь, магазин ю-кх хӀокхунна. 33 патарма чу боьдуш гуш дуй шуна? Латтахьан Ӏийр ву кху хьайна. Просто и таг хьайна тӀе вогӀуш верг къахко дац, и герз дора. ТӀаккха цунна отдача вай юьйцур яц доций. Вахьа ийзош дикчахьана дуй. Цхьа жимма метта хуьйла. ТӀаккха огнетушитель Ӏад йиллий, всё, патронаш оьцур ду вай. Огнетушитель тӀе йилла, а иштта детта. О, хаза кхета ша, и седар, седи кеппехь цӀераш ара а яьлча. Но хӀокхо хьуна урон йина дац, дог дика хир дац. Кхетий хьо? Генахь волчунна вообще хьеха а ма де, хӀинца-м вон ца кхетий, бакъдерг аьлча. Играх ловзучу хенахь иштта паргӀат ма ца хуьлу хьо. Ша цхьа къаьсттина цхьа муха эр ду, куьг дерг вац ца нислахь. Короче, зиг тапча, дика тапча юкъа доттагӀий, йолчара гӀоза лелайо. ХӀинца, доттагӀий, шуьга юха кал доккхуш боху ас, Ламард олуш долу аккаунтан обзор еш ду вай. ХӀара аккаунт делла волу вай доттагӀашка дехар а дина, иштта накъостий бара ган лууш аьлла. И цу накъосташка доккха салам маршалла ду, Даудигара дӀа со мел хезачаьрга, со мел вовзачаьрга, ца вовзачаьрга. Так, поехали дальше. Штурмовики герзаш аса шуна массо а герз тан вер вац, доттагӀий, массо а герз детташ хилчам, нах хӀора герзан къаьсттина цхьацца видео йоккхуш обзор йо, тӀаккха вай хан дукха дӀаер ю, цундела цхьадолу герзаш Ӏадда а дуьтуш, иштта дӀагӀур ду-кх вай. ХӀа, хӀара медик ву, доттагӀий. ХӀара цхьа тигр ду. Медик хьан командехь вацахь, можно сказать, и команда яц. Кхетий хьо? ТӀаккха хӀора составехь дика медик хуьлуш ву, цуьнан бен медик лело ца ву. ТӀаккха ас шуьга даима олуш ма-хиллара, медико шайн лело езаш йолу Ӏалашонаш кхочушйича, аьлча ша дан дезарг бен цо ца деш. Цхьаберш-м штурмовикаш санна ловзу медике, медик. ЧӀогӀа дика мед хуьлу цунах, чӀогӀа дика накъост хуьлу цунах, цо шайн дан дезарг бен ца деш, левзачу командехь. Так, доттагӀий, хӀара герз суна чӀогӀа дика хеташ герз ду медике. ХӀунда аьлча стаг хьайн дуьхьал нисвеллачу хенахь, Дела, хьажа, промахнуться дина-кх ас бохуш, дохко ца вуьйлуш. Ахьа цунна тӀе а хьажийна, иштта тоьххай, и цунна кхеттай хуур долуш герз ду-кх хӀара. Кхетий хьо? Цо и полностью хьалоцур ду-кх цунна дегӀ. ХӀинца бакъала ахьа хьаэца цхьана стагана тӀе тоьхча, цо и стаг цацбина вахьавуьллур вуй те аьлла, иштта 670. Представь, да, 670 урон йолуш герз ду-кх хӀара. 5 метр уллехь нисвала веза цунна, дикка ахьа дӀаваккха. Кхин гена ца хьехийчхьана. Так, хӀара герз Рихман. ХӀара герз вукху чохь, гӀазкхий чохь Бенелли йолуш дац. Короче, медашна луш долу герзашна юкъахь суна уггар дика хеташ долу герз дуй, хӀара ду, ас шуьга хӀинца гайтина йолу. ХӀара Пег КТ аьлла йолу. ХӀара страйкер чӀогӀа дика хета тоже. 540 урон ю цуьнан, 4 метр бан яц. Гой хьуна, дальность дика ца хилар бахьана долуш, стаг атта дӀа ца воккху цо, шозза вон еш. Хьажал, когда как хуьлу, хӀинца вай интернет ма яй вай ловзуш, лагӀлуш, чӀагӀлуш, компьютер ма яй болх беш, хьо вахьа а хиъна хьуна хӀокху хьагуш долу сурт латто гӀерташ хьан компьютеро къахьоьгуш ду. Цундела цунна даимна интернет стабильный ца лаьттачу хенахь, ахьа мел уллера тоьхчий стаг дӀа ца воккхуш нисло ахь дуй. Иза гира шуна хӀокхунна тоьхчу хенахь дуьххьара. ХӀин вахьа ца вуьжура вай с первого раза. ХӀокхунна тоьхча, гой хьуна, уже хӀара вахьа ца вуьжу. Это значит, что, короче, урон полностью не берёт. 4 метр бан дальность яц хьуна, доттагӀий. Дика хеташ герз ду и. Переулкаш тӀехь къаьсттина сиха стаг дуьхьал кхеташ волу меттиг, цигахь чӀогӀа медовский дика герз ду. Кхин хӀун ду герз ду, доттагӀий. Вот и всё, короче. Кхин шуна гайта медий, кхин хӀара ду аьлла чӀогӀа герз дац, но по-любому са доцуш долу, сан гӀазкхи Warface чохь доцуш долу хӀара герз ду и чун. ТӀаккха хӀара чӀогӀа, шуна ма хаъара, штурмовикийн важа А3 луш хиларе терра, кӀирнах цхьа оза лалой хьайоккхуш ерг ю гӀазкхи Warface чохь. Стабильно латтош яц цара. Вот, кел и ши герз ду медики, хӀинца поехали дальше. Герзаш хьовсур ду вай. Инженери герзаш. Ой, тӀема бой. Хьо. Потолок ца боху. Лам боху. ХӀара герз гой шуна. А7. ХӀара герз. Оп. Стагана кара деанчул тӀаьхьа. ХӀара муха дешнаш эр дан ца суна. Доцца дийцича, чӀогӀа къиза стаг ву хӀара, да, да? ХӀокхунна макрос караяхьахьама. ХӀокхунна практически ура отдача я ма яц хьуна, доттагӀий. Теший шу? Я. Просто хьан лаг тӀе таӀийна дича, зажима иштта. Цхьа жимма метта юьйлу иза. Цхьа жимма. А так. Иза хилла герз дац, суна ма моттара, даимна хьажа, йоса автомат дара, вуй вара, кара а эций, ма къиза нах бойу цара бохуш, иза инженерш хийла паблик тӀехь ловзуш шен. Оказывается, хӀара герз хилла-кх и, доттагӀий. Представить дай, хӀара ду-кх иза, 78 урон ю цуьнан, 12 метров дальности йолуш. Вот ты бандит-инженер, а? ТӀаккха инженершийн, доттагӀий, тоже. Иштта хӀора персони шичча цхьацца вай дон олуш долу герз ду кхунна. Хьоьлу автоматом ша хедшот еш. Иштта лаг тӀе хьажийна, хӀун яхьа? Жимма а лаг тӀе ма таӀийнехь, ша хьала а айалуш, коьрта хета. ПДВ 19 олуш герз ду хӀара, доттагӀий, ас шуьга дӀабоху шуна, суна и герз довза а ца довза, и цхьа тамашийна герз ду и, ша тӀаьхьа хьажа, герз ду эр дац дуй. Так, инженери герзаш ду-кх шуна, суна дӀагойтуш, доттагӀий. ХӀара снайпери, цхьа снайпер ю-кх юкъайолуш, точно иштта тӀехьа яц цунна хӀинца хӀара. Гой шуна, хӀокхахь цхьа тӀийриг ю-кх цунна оьллина, и цунах тера йолуш. Ай, 552 олуш. Ой, хӀара дуккха лаха лаца еза, доттагӀий. Коьрта кредит лаьцна хӀара. Хьалавоьду. Хьовса вай. Зигзагобразный хьалагӀуш ю. ДӀадовла, доттагӀий, вай хан йойуш ду герзаш, хӀора герзаш детташ, обзораш диллахь вай деха а ду. Иштта герзаш ду-кх шуна, доттагӀий, аса хьагайтина долу инженери. Вон герзаш дац, къаьсттина. ХӀара. Мича догӀу иза? Шун дуьхьа чуваьлча гайтина долу. ХӀара герз дарий? ЧӀогӀа дика герз ду. Во. Так, дальше снайпер ву. Ого. Снайпер. Тоже ведущий персона, а состав юкъа. Вот. Е, я, кӀант. Хьажа, кӀентехь йолу ас. Элчи Винтерес, ас валлуш дара-кх ас. Ва до, ХӀара ма ю вукху игра чохь болу кӀенташ просто мечта. ХӀинца ведущий игрокаш лартӀехь хуьлуш герз ма дац цара. Хьийзо дезаш. А чип, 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 туй детташ санна иштта дӀа а детташ. Наха ваха боьхку ахь уллехь. Бакъдерг аьлча, уллехь штурмовик хила веза хьуна. Шуна ма хаьара. Доккха минус ду оха герзий. А так герз чӀогӀа къиза ду. ХӀара герз суна хьанах тера хета. Counter-Strike ловзанчунна хуур ду тӀоттий. Counter-Strike чохь цхьамма хьуна герз деттачу хенахь дӀа ца вахалора кхо. Герзо лаца а лаций, меттах ца валийтора. Ну, хӀокху винторезо иштта лаьттачул тӀаьхьа атта дӀахоьцуш вац. Хьо вуьйш ву-кх дац. Темп стрельбы дика ю цуьнан, тӀаккха отдача, шуна юха хьовсур ду вай. Цхьана агӀор кхийсаялар доцург шайн метте хьайогӀий, цхьа хьала кхоссало юха шайн метте дӀахӀутту дац. Иштта цо тап-тап-тап, суьйнаш бетташ санна, и даг вей дӀавоху. Самый ведущий герз, можно сказать, и винторез ю снайпер йохучохь, тӀаккха чайтак доттий, чайтак еш, чайтак хӀинца йоцуш мечтать деш дукха нах бу шуна. Са боху ас тӀаьхьа байна хилла а яц шуна, иза хьовзийчий йожа а ца йоьжна, эцна ю шуна ас, дац. Вот. ДоттагӀий, иштта ду снайперш герзаш. ХӀинца вай хӀун дийр ду, хӀара общий арш дац, цаьрга хьовсур ду вай. Массо персонаш герзаш вай хьовсун девлла. Катана доттагӀий, катана чӀогӀа дика ду. Катана хӀокху чохь доступный ду иза, да. Хьалдоккхуш, ша и хьалдоккхучу хенахь, да, боцчуьра хьалдоккхуш. ЧӀогӀа хаза хуьлу хьажа. Юха чу дуьллу цо. Бакъ хьай. ГӀад юкъара хьалдоккхуш санна. Юха чу дуьллуш. ЧӀогӀа хуьлий? ХӀинца Warface чохь гӀазкхий цхьацца болчуьра мода ю-кх уьш. ДӀаволуш лаьтташ катана еза, дӀа чу волуш. Вид борш, цхьа зверский вид яло, хӀара а эцна, чу воьдучу хенахь мел чӀогӀа штурмовик тӀехь хьалхара дӀавоьдуш дуй. Шайга юьззина рожок патронаш долуш тӀехь, хийла кӀентий къахкош герз ду-кх. ТӀаьхьа даьлла ду, шуна ма хаьара, йоккха размах йолу. Так, хӀара урс тоже дика дуьйцуш дара гӀазкхий игра чохь. ХӀара диг уже цхьацца берш, цунна нашивкаш юкъа яхьаш бу, гӀо дац. Вот, доттагӀий, иштта яра шуна йоццу Ламарт олуш долу аккаунтан герзашах лаьцна яккха лерина йолу видео, обзор. Ас цхьацца нах цхьацца хӀума пропустить дина хила мега, суна бехк ца буьллуш хир ду шу. Хьовсарна баркалла шуна, шуьца къамел дийриг Дауд вара. Тахана камера йоцуш, веб-камера. Къамел ди вай. Юххул Дала мукъалахь паргӀат гагуш дуьйцуш хир ду вай. Ӏадика йойла шу, хьовсарна баркалла юха. Ассаламу Ӏалайкум. Гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошна.